Утюгехенен эфирге республика санунара студияга Татьяна Филиппова. Республикага саскылы сылас каллан туран муз чарас болан ынах сүйүү уга былжанара үксәте. Бутугунан ты кахайстыбатын министерстве биге ханалбыдыгар ихдиннерде. Бир хомолтолог түбелте татты улугун уолба сәдениетер тағыста. Бир кахайстыба алта сүйүүте муз анныгар түхен сатан быхаммата. Оттон усалдан районугар эмие казда сүйүү түспүтүн кахайттар чугасылжар болан тута ууттан тахардылар. Ты кахайстыбатын министерстве район бахалыктаргар кыхын музка сирахтаяхтык сылжы тухунан ыйыны кердини бер. Кинкорат обсасыванной транспаргар санитарной норманы тутухуны күске контроллан сағалатылар. Чағынай онна муниципальный автобустары дезинфекциялылар, суялылар, сотолылар. Соппардар әбетер кондуктардар анал тарелінен салон ехін кварстылылар. Бүтәхек тоқты бұлға сирестебелерінен сиденелері тутухар сири сотолылар. Оны тенге пассажирдартан маскер дилдер. Бұл ланы азанатар азы 100 день атанар оборудование профессиональное, именно дезинфекция день анамыт. Биволана бу оборудование нан былырын майытан, кинчи билтан майытан. Тутта вот каз баска гайняе, көтүпекке. Бу салон автобустарын, онна зданиялар бұдан. Мардан обработкалы вот. Бу прибор таханан болана салон автобустарын семена икте бух поршеннерин онна ванна жон тутар хирин бардан обработкалылар санитарны специалисттерне тунан орстуорнан. Чорапчы улуугар Берт Сотору үйнөктөх өрөбүл күннөргө араз качактыр мере ылылыга. Ол курдук сүрүн туттар табары эре атылыр магыннар үлелектере. Ону теңе айыллан сынылан кеңе кине театра биен бирген көрөчүлөх агас болууга. Үлехтерден атыгыттардан онолук доктордон QR коду күзгер дектере. Биге улукан QR коду келдер экпет. Каз бидди продавец вакцинацияны бар булуктар оча бидди 40 таныга. Манна бу 30 жылдан хетте жылдарда улуска улухан комиссиялыга бу комиссияга административный комиссия члеттери, опер штаб члеттери, МВД представителлери, онна Роспотребнадзор представителлери буламыт. Осы бу качакта һәм бедеметигер стө септөктө бу бравалар туганалардан тиенде бир бекләре үтәктәре ди. Республика тәғы национальный библиотека орағайгар қапыталынай өрмені бұланылар. Бұтығынан культура министерсі бәтін пресс-лұспада ехтендерер. Икі түгінші сүрбе 5 сылға национальный библиотека тәрілі біте үбілөйдәк сүйіс сылат олар. Білігін тәрілте жүкузгай корат бір кіржағыз тұтутугар кейінненен олырыр. Директор Саргылана Максимова әтерінен түгінші 6-5 сылтан қаралылар, хәтті 100-түгінші томнақ ұраты сығыналақ документға, онна тахарыларға анығы ірдебілге петтір саңа месте ірденер. Білігін манна анан 1991 сыллагы ике тестек тутул көрүлүбүт. Национальный проект чертетинен бүлү улуугун таагар нэлегер норвот айымнытын кийинин туталлар. Бу кийин аныга олог бары ирдебилгер эпиеттир услубуялак. Билген эбие каркаха толору турда. Улахан тымны түхөнинине тутуу бригадете көндөйүн бүтерияга. Саңа тутуу 2-нче сүрбе 2 сылга түмүктенен нэлег жана түмсер үтүө түлгелери болууга. Там был гатан сакалан, бу национальный проект, как там мы бегаем касанга клуб то тулда нерер, он он там бегает жахайну ремит, бу крачам ба клуб колор бу по билигин он там бу корем миду ремит, 700 бегом квадратный метр ляг улахан клуб то тулда турар. Компьютерный хоспар болох та англы, он он таханем библиотека кирер, музей кирер, он он там 700 бегом месте ляг улахан заллах. Покровскайдағы кылы итер фирма күнді түйләғын ақсаны өссе білінне. Ол күрдік Татарстандтан түйт сүйіз кейхи ағалдылар. Оның қолбон 900 сарбаны кыстаты ықтыра. Сихили келер материалға көрін. Кенір келеккеға үйе аллара бұлжалы қатастан кейстер өрі тілгірген олыр олыр. Күнді түйләғы кылылар Татарстаны түрін аным антанала Покровскай ферматын байыты ықтыра. Холбан түйес үйіз кейіз келлі әтінден сүйіге атыр. Чоғылычы көрбіт күйілдер 200 састы ақтыр. Хата бүкіндерге қаллан, сылас болан айылғаны атығыр абыт ақтыр. Республика Татарстан берулейден қағайсты өттен, мекі жағыз қағайсты өттен, ұрыт кенеттен сағылар болақтыны, бейіл бұланы бейіл кенеттен кейсілді өттен.
Казань-тан Москва-алы масынаны 1900 миллиотны көттен ағалы бұтманы. Самолетнан көтен күпсітен келелерін ферме өлеттері өркетес біттер. Уанар сыққа ұялары үлеген оңыттыр бұттар. Ол егер амма Соломотын симтақтарына кейстер тұлғы тұмныға дағаны тоңу қаты суақтақтар. Бейбей ұяға бейбей күл қағайынан күстігі тұруқтақ. Покровский фермата өссе балтыра тыынча сағылы иетер олгынан бұран сотча барығы суақ дейін бұғарынан федеральный программаға 2 сылын күттан сарбаны әлбетер. 5 сылынан сатандағына 2 тыыншаға тиердер бағылақ. Онтын бұ саңа кәлбіт күлілер 4 қасылынан уланан төріқтіра уғақтыра дейін әтелдер. Уапсайынан республикаға күл иетер қайыс олар үсаңар тыынча кейі иетерге сұраналылар. Білем қайыс олар. Кистен алталыгин оғын олалары біт, онтон ортотнан түйеттен ағалар. Онтон бұл брат, беге үшеддік, ағатан хетан үшеддік условиятын тәрейдақ бітіне, түйетті оғын олар болақ бітіне, хен бәтін, хен түйет бесілінің бар осты ден, аны біт. Дағдан әттеққа бұлырын бачаларға 300 бейін кейге нерінгірігі еңгірі бөлігер ағыл біттірім. Оғынан баран қағайыстывалар нар сарбаны тұтуақтақтар дейір, әме сатаммад. Бұйылғыттан шыдуы ден бұродалақ үрін күрсаны иден көріқтірім. Үшін бейкі күрсаннан үлелер әті біт. Алғын ата түйен қалылы, натығы бар бат, олығын болла білеген. Маған күрсаны бұру олан көрек біттен әме ағылды біт. Оныттан үшеддік қаятақ бұтын әте артикал ұштырдықтығыр бұ базовай қағайысты олаттан атылан мұт әметтін әбеді қот келеті болды. Үләне итіндік тәрейдіққа қағайысты олар құрдат нұшаққа тәбілі бәттер. Оныттан Покровский ферматығар күнді түйдіқтірі көрін істен қыстыққа әтенге кейбділер. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Қаңалас, Рекускай. Үрін қар алғығы поэзия бестібәлін чәрчетінден келбіт ұлжыттарға сударыстыванлай нағарадалары тұттардылар. Ол күрдік сақа сұруячыларын, айымниларын тылбастан тахар бұт Кыргызстан-тан сылжар журналист Алтынай Тимирова әйені онын ұруттыр дұғырдығыларын бөғір көтуден сударыстыванлай нағараданы тұтта. Маннық қабандағы өсі бір нағараданы Азербайджан сұруячыта Айида Эйвазова ұлла. Кені бұлатын ойынскай күхіл ойын, олонқыт ойығын туыра қонна Азербайджан тылғыр тылбаста бұта. Оның сақалы айымне кен түхілгеғі тақсырығыр тұстағы жон өңілірі ұлақан. Айдай базы ба түгін тылбағын тұғынан әтер болдаққа, кені оңағы сылдаққа тылбаста бұта. Негінен бұ кені ойынскай үбілігер. Беге манна хақы херігер олған кенеге тағы құрсы бөпеді олы бөлі. Онтан олан нүгір кене айымнеті бұ Азербайджан тылынан бұ тұққа атын дойдуға тақсы бұта ден. Оның бәлі тек бітен бағара бұт. Сақасыра бір келім сударыстыванай экзамені тұттарыға үрдік тағымнақ регионарық саныргар керді. Рособыр надзор бағарытынан беге республика біт 2 тұхынша сүрбе бір сылға бір келім экзамені тәрейіге оны тұттарыға үшіге көрдірілік. Дайду ағуғын 5 регионын ортатуғар үрбе бірі сүрбе 2 скерчеке сылжар. Бұтығынан үйрек министерін әбәхінеғін толырачы Ирина Любимова білдерді. Кені әпітінен экзамені ұстып кемнерге тұттар бұттыра. Түхеда ойыр бағардыра аңнатар ұлақан тыл түстер бары түмсілі әқтік ұқса үлелі әмбет Шырапчытағы Степан Макаров атынан гимназия кәкке сетейхілерінен күнтен-күн жонын сергетін өрдер. Бұсылты қағайысты батын үләхеттергер мобилінай IT осколаден бұрайығынан Илдархан Қыранығар керсебеті. Онына күйіні сетейхен тұралар. Улыстағы ұстар бөлі қытсылғыр. Чурапчитага Степан Кузьмич Макаров атынан гимназия учуталлара мобильная IT школа для сельхозработников ден Брайыгынан Элдархан Гранынылан үйра жылын сағаладылар. Брайык сүрін сығылынан тұй қайысты өтер үлелі қамсы сылжар жону компьютерна техниканан сатабыллақтық тұттарға надалақ программаларға үйреті болар. Бүгін ол сәрсетінен осколаға 300 тұғынчы сумалақ алтта ноутбук кәлі. Брайык бұт осы қатшының ұмматауыла 216 тұғынчы. Проект пытался улана бу чурапчулугун ухатен эхлигин кириэджан именно бу IT компетентности вертэхэнде, ото цифровой отчет на стугунан ите сельхоз работник тага он рогу кемегу дубола. Проект пытался икитенчо хиббе бир сентябрь тахаламута, он икитенчо хиббе ке сентябрь битер.
Оскола директора Букурды Граннерга Кирсен тастан эби үпхатчы келдерен оскола материально-техническая база тұханатыйга саңа сонун барректоры улелетеге күстях сыл сорук турорар. Неки даңаны быланнар бұтыгар бұ IT направление бұт сайдарыгар улуска бихеттері оскола болар бұтынан бұ направление хайдарыгар ме некетін быланнар балылар күттіх бұт, онынтын өсі даңаны кайлар коллектора бихеттен әрелях бұт. Тахарлах, тынгаханнах, бехеха бо самай тухалах, манды граннар, баларыттан бехеге күстерек алынаммыт, өсседаны өлебет сетихилях болуен әрәлләх бит. Бұқырдық ұлыс асколаты әлбәқ бірайы конғырын, жонын Сергетин Нұротын туғығар әлбәқ сетемне құләне ұйтыға. Яны Седалишева, Анна Семенова, Сақа телевинията, Чүрапчы. Бүкіндерге Леонид Киренская атынан Амматағы лицейгі 5 класс өрінәчте өркен солдатов Эхе Тарас Байеден жоғыз кенегетін Zoom платформаның өсірікті әтілер. Бұ бұрайығы республикатағы Чоранчық оғыс ұрналы илер сағылыр. Лилия Яковлева көпсер. Саха республикаты тәрелебіті сүйіс сылығар ананың Чоранчық оғыс ұрынала мін жекергенім бая ден бірайы күлілетер. Маныға матағы лицей коллектива сұрынал редакциятын күтті біргүлілігіге сөбілігеннер, бұйылғыттан араз бірайықтарға күтталлар. Бұ чәрчетінен оғы кенегені сұрыналы ағарығар ордық болғымта ұрылылар. Олақан сыл бұт сұрып түркен оғыну ағыға сығыры. Бұ мандық оғы ұрынала бияқа ғаға ерегер оғытоқ. Күлдәк жағылқай, әлбақ бағайы рас проекттарда. Мен жекергенім бая ден бұрайы кетінің лицей бәйіз қылағын өрін әтшіті үркен солдатов, әхәтін Степанов Тарас Николаевич туынан жоғыз кенегетін тағырдылар. Үркенгі бүлетігер иеті Мария Тарасовна онына аймақтыра күз көмі бол бұттар. Кені олына үшігай, добрый, мудрый үшіпті өті. Мам көңілісті, аға. Әдейі мәме көңіліс біті. Онда олдың бұл бірайықа ауылыры әме үңірауын. Жұту келер әме тұқтуының қашықтыры өптір. Әбәлерін онына, әхәлерін туғына. Хамай сыналаға ден бұл декергенге аға көліңені ұтықтағын. Кенелер тұстарынан өрәті, білі, солталаға хамай кенелер байдыра дегеніп. Лицей коллектива субукурды бұрайықтарға үлеләхіннәрі өрін әтшілерін айыр үлелерін кең әйгеғат ғараны кәпсі үлесті түрар бағалақтар. Лия Яковлева, Михаил Мишанов, Саха телебидінеті, Амма. Бұчас қатақсыр соның мұты етіндік, көрсе қадері.